5 orang peserta akan dapat apa? Hadiah. Tahu nggak hadiahnya apa? Nanti rahasia. Pokoknya bagus deh. Wah. Ya, 5 orang, makanya latihannya harus tekun, harus serius, nggak boleh main-main ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah masih sehat semuanya, kemudian juga masih semangat. Insya Allah tadi sudah disampaikan oleh yang terhormat Pak Haji, tadi sudah menyampaikan insya Allah kita ke depan akan mencoba untuk membuat program yang mudah-mudahan bagi adik-adik semua ini nanti akan lebih mengoptimalkan nanti ke dalam belajar bagaimana menggunakan azan yang baik dan benar. Jadi saya mewakili mungkin Pak Beber tadi, kemudian juga orang tua di sini. Insya Allah program ini sama-sama kita jalankan semaksimal mungkin, dan adik-adik juga di sini setiap hari Minggu jadi ada kegiatan berkumpul untuk sama-sama belajar melafalkan azan supaya nanti musola ini tidak kekurangan orang untuk menjadi muadzin. Kumandang suara takbir berseru, membangkitkan jiwamu tentara Allah. Tak kenal gentar, tak takut mati, harapkan tempat kekal abadi. Walau nafas hanya sejengkal, maju jihad penuh tawakal. Takkan rela negeri terlenyap karena makar tirani terlaknat. Rapi. Ya, kalau yang pakai sarung, sarungnya harus rapi, jangan miring-miring ke kanan ke kiri. Ya, satu nih, iya. Apa tadi satu nih? Niat. Kalau sudah niat berarti kita harus dari rumah berpakaian rapi, pakai sarung yang rapi, yang benar, ya, yang bagus. Pakai baju koko nih, udah rapi nih pakai baju koko. Terus pakai peci, jangan pakai kaos. Udah tahu mau azan pakai kaos, ya, jangan ya, jangan pakai kaos kalau azan ya, yang rapi. Terus setelah niat dengan pakaian rapi apa? Yang kedua apa? Berwudu, betul Gavin, berwudu, bersuci, karena kita akan memasuki musola, harus suci kita, harus wudu. Udah bisa wudu semua kan? Udah bisa Alka, udah bisa wudu Alka? Udah. Galang udah bisa wudu? Udah, ya. Harus berwudu. Yang kedua, yang ketiga apa? Yang namanya azan itu, tata tertib azan. Sudah masuk waktu sholat. Jangan belum. Ini kan kita ada bunyi nih di musola. Ada bunyi tit masuk musola. Ya, itu berarti kita sudah boleh azan. Jangan belum bunyi kita udah azan duluan. Ya, oke. Paham? 5 orang peserta akan dapat apa? Hadiah. Tahu nggak hadiahnya apa? Nanti rahasia. Pokoknya bagus deh. Wah. Ya, 5 orang, makanya latihannya harus tekun, harus serius, nggak boleh main-main ya. Ya, dan harus datang ke terus, nggak boleh sering bolos selama 8 kali latihan ya.